ndimnani, ndifikile. Uthini ukhanyisile? Khanyisile, hello sis. Hello Khanyisile. Ndibuyile guys, ndibuyile amagqwirha wena namhlanje. Namadimoni lo wonke lo msangana abaqala undenzela wona ngoku ndingawuboniyo kule ndlu. Ewe, andiyazi ifowuni yam izawuphelwa zibhetri xa kutheni. Ndizoyenza le recording and ndizayigqiba. Niyeva ke madimoni? Ndizoyenza le recording, ndizayigqiba. Ndizoyithetha futhi ndikunyama ndingekho semoyeni, because lo moya lona uyaphazamisa kwawona. Uthi ufuna uthetha izinto eziqondileyo uba uthini, kanye usakhabe ubhubhuzeliswa ngumoya, uthetha izinto abantu abangazokuva kakuhle uba uthini. Ndifuna uthetha ilanguage eniyivayo. Uthi nololi loo nto sincame istrato vandag. Like kuningi loli, kuningi ndijonga mna xa ndigqiba apha namhlanje ndikhangela eso strato, because sana uThixo into andenzisa yona, imisebenzi andenzisa yona, mna ndithe kuna ndisalale, mna ndingu-watchman busuku, ndithe qwa mna nilele, nina ndithe qwa ndibhizi ndidila noThixo sixoxa izinto